bisa. Sasak kau darinyo. Ondeh Kiniang banamo Tati Kiniang bana. Ayo. Iyo, goyang banamo Tati goyang bana. Lemang malengko bakacima doh kemudi. Sarawa lapang bakaci baju lah cabi. Tuntang lah bakatuntang, tatuntang baju tarawih. Tatukuak tatilantang batang pisang dipanjek. Batang sagu panjek sigai. Lamang emak jo tapai. Uleh paku urang cajo patai, urang balaki awak bacarai. Ai, ai, makuang makan jo lauak. Paruik amak tu mangangkuk. Awak sobok ajo amak apuk, sudi sagadang tu mabalik. Yo lala, yo lala, yo lala, yo lala. Aiya. Iha. Oh, yeah. Aha. Kasasak. Lah, lah. Cek lain dah, cek lain dah. Ha? Ah, lagu ada, Mak? Kau baduet dak jo cewek tu, buliah lah. Udah, baduet dak, sia namo tu? Sajak lah di rantau. Bara kalau nomor HP Ati, eh? Nomor HP ambo? Iya. 0823456. Dia tagak lah, Ati duduak ka duduak sajo. Kalau tagak tu, bara tinggi awak? Ya, saya tinggi awak. Awak yo kapuk-kapuk, tapi tinggi mati ni. Dek, ambo kan grogi urangnyo. Ndak baa doh. Kamu, ambo kalau jo artis senior kan agak grogi, agak grogi sikit. Ndak, senior. Maklum lah. Biaso. Ambo biaso duduak, kini tagak leh. Ini badagok sati lah. Lah cocok, Pak Haji? Sabantuak pinang di barajo kapak lah, Pak Haji? Ndak ah, bukan gaji. Pak Haji lah. Eh, Pak Haji lah pandai mintai. Pak Haji lah tingga asa. Jadi, jadi. Ah, lagu kito dah. Ah, tagantuang batang asam. Tagantuang. Ndak itu doh, dah. Ado lagu ciek lo, ado penciptanyo. Ah. Cinta di Ujuang Sabik. Lagi ni, Ji. Apo lah lagu, eh? Ndak ngarati nyo dah. Awak tukar se lah. Cinta di Ujuang Sabik mati urang nah. Ndak dapek deh nyo, awak tukar se lah dah. Urang dalam lo palawak mati. Oh, itu ya. Urang dalangnyo palawak, asli palawak. Juga-juga ya lah. Nah, lah laki dia tu lah. Eh, ambo maraso ambo dah. Banyak batanyo dah, balaki baniaik pulo dah. Dak ado niaik tu. Tu. Dah ado balaki, dah berang laki ka bini. Lain Pak Haji baniaik tu. Ha. Tapi kau jando, jando tu. Eh? Jan lai buek dek Pak Haji, beko mantak tu buso ko. Yo, Pak Haji. Minta izin yo, Pak Haji. Eh, sagan, Pak Haji. Boleh ado sagan, Pak Haji. Nah, Pak Haji, maaf. Uda awak. Iko uda awak sabananyo baju kuniang tu, aduh, uda awak. Uda awak sabananyo mako malu tingga di dalam ko balagu-lagu. Ah, ado uda, ado mamak awak lagi kan. Banyak. Apolagi dulu calon wali siko, lah tibo sasorang lain tu. Nomor bara tadi tu? Nomor 4. Jadi wali nagari ko limo kini ya. Oh, iyo, iyo. Iyo, jadi ma nan dipiliah se lah dek urang tu. Ya kan? Nomor 1 jadi, nomor 2 jadi, nomor 3 jadi, nomor 4 jadi, nomor 5 jadi. Ma nan ka patuik, nan ka mungkin. Ya kan? Ah, itu. Ah, lagu tadi tu, lagu apo lah, Rambayan Taduang, Rambayan Taduang, dapek lagu tu. Jadi, insyaallah dah. Lah dapek lagu tu, ambo bagisi aja dulu dah, baru. Dak sangajo tadi tu. Dak sangajo, tapi dari tu tadi tu sangajo namo tu dah. Kalau sangajo begitu ande. Wes kati. Oke, kali ini saya akan berduet dengan Yati, membawakan sebuah lagu Rambayan Taduang. Dapek lagu tu, deh. Jadi samo Petra nan gagah ko, eh. Wak dulu gagah, kini paruik agak bulek. Iyo, batu dah. Cok makan marang baralek. Makan perai ya dah. Iyo. Jadi acok makan baralek, paruik bulek tu. Jadi juga ya nak lain nak sikit, Mak. Sakatiak lah nak banyak. Kau dulu jangan ngecek lagi. Juga nomor duo lah. Nomor satu kudo. Deh, jan model-model tu je lah, dah. Agak grogi ambo. Nah, gitu, ah. Tidak kena tilo kawan, nah. Langsung aja pede gitu ya. Ambo mah yo gak pangan ati gitu dah. Jangan kena tilo kawan. Tapi sagan lah dek mamak, kalau dah mamak, mamak dah ada dah. Yo, mak rumah awaknyo adalah suko ke makan, Pak. Ah, iyo. Ada awak, pokoknyo talang tu awak sih nyaman. Iyo. Jadi kok main talang tu lah, aman. Tapi kalau di luar dah ada dah. Ah, mesti lamo bana urang. Ah, iya. Asik. Udah goyang lah, Cek, di.